Ye guys, ngicela ningandivi wrong man. Kumonday iveki isaqala fundi nabanye bayaqabula. But already sekukho imbonqane applyele uba sismenqe of the week. Okay fine ke masimnike lento ayifunayo. Life akana formula mos, but zikhona nje i-basics ngasikuzibambe. Ungahambi ugxubuleka nje ngathi uyimpukane, especially xa udilishana nabantu abafana nami. Ndizpholele apha izolo kanti scroll efonini hayibo kwi-picture bendisifoto ngu-snowflake shem ndiposte ke nyhani pha ku-Facebook njengesiqhelo gqi esinye ismenqe se-village dweller enontloko efani ngathi yi-4-5. Andiyazi futhi soloko zinje zonke ezi zimenqe zinala bhlukwe icheck ngathi yi-fidukhwe. Hayi guys, niyandaza ndiyo-fashion guru mna kuqala, but ayikhona le outfit nkabankaba kavineke jeze brown neshirt eflowered, ayikho floral lesi simenqe iflowered nonsense yepose ngathi umince umchamo. Hayi kanti jonge lenhloko nani guys, ingabe ngathi ndim lo msukelayo lo bhobhoyi. Hayi ke kule picture engathi yamsinda seku-5 to abe sesifombo, but ke asikho lapho namhlanje man guys. Xa nisithi nami nginxibo skin sobe nithele bubhanqa. Hayi guys, sanodlala ngejani ndi-right kwabavubs bami base-Access Park. Kanti jonge lo muntu engathi ingcongconi kule bhlukwe uyabonakala bunengcondo ngapha kwayo. A whole fucking njani eshopisha kwa-Ackermans because kaloku inxiba isize zabantwana o-13 to 14 uthi ngokusemthengile funeka aphinda ayocuthwa. Simenqe somntana mazi noba ngumfundisi okanye ngumfundisi ntsapho. Uyayibona imifuzo uba ngabatishala be-life orientation. Jonga le lukha uyazi noba izabo uzenza sexy okanye i-confused. Funeka ndiphendule ngale picture xa kukho umuntu obuzayo uba yintoni isimenqe. Ndithi uyabona ke apha nasi isimenqe yinto enje. But ke wethu guys, ngumntu naye umjita mani yazi akazungathandwa ke shem naloo ntloko yakhe ingathi legqajolo le-4-5 kathafatso andiko perfect mna kuqala ekugqibeleni.